Danny Davies, Bale i Marshall fynd ar ei holi, oedd yn dda, Bale i'r cwrt, a mae yna gyfle fan hyn i Gwion Dafydd. Wel, cyfle gorau'r gêm hyd yma. 5 munud wedi chwarae, Gwion Dafydd yn gwybod, dylen fod honna yng nghefn y rwyd. Alfie Jones i gyfeiriad Tom Gameson. Danny Davies ar peniad. O, mae yna gyfle fan hyn i'r ymwelwyr ag Ethan Edwards. Gwaith creu, mae'r safon ucha gan Trethomas, ond Ethan Edwards bach yn wyllt efo'r ergyd. Young. Dyma le ar ochr bell gan Tom Jones. O, pas gampus gan Brad Young ac yna mi gafodd ei daro go iawn yn y fan yna. Jones o heibio'r amddiffynwr yn hawdd. Jones yn dal i fe'n. Jones i'r cwrt. Ac mi oedd hi'n dasg hawdd i Gwion Dafydd. A ni'n agosau at yr hanner awr. Ond mae'r clod i gyd i Tom Jones allan ar yr ochr dde. Sgorydd Gwion Dafydd fydd gol haws y tymor yma. Jones, derbyn y bas yn ôl gan Routledge i fewn at Gwion Dafydd. Dafydd at Young, Brad Young, i'w gwneud ti'n ddwy. O, sut fethodd hwnna, Brad Young. O, mi nath o greu'r lle. Mi'n meddwl bod ti'n ddwy ddim i'r Seintiau Newydd. Luke Brennan ar gig gornel i'r Seintiau. Bale yng nghefn y rwyd, y peniad gan Ashley Baker. Y gig gornel gan Brennan. Ash Baker ar peniad. Seintiau Newydd 2. Adar Gleision Trethomas, dim. Bale yn cael ei chadw ar dir y chwarae gan Marshall. Dyma Brennan. Brennan ar Bale yn cael ei gwiro i rwyd i hun gan Andrew Evans Drian. 7 munud o'r ail hanner wedi chwarae. Seintiau Newydd ymhellach ar y blaen. Danny Davies dan bwysau gan Gareth Tedston. Routledge lle unwaith eto gan Marshall ac amser i fesur y croesiad. A Gwion Dafydd yn amseru'r hediad yn berffaith. 2 funud ar ôl iddyn nhw sgorio'r drydedd, mae hi'n bedair. Routledge, o'na le ar yr ochr bella i Marshall. O, pas gampus gan Routledge yn rhyddhau Jordan Marshall. Mae Gwion Dafydd yn y canol. Mae Holden yna hefyd. Dyma Brennan, Ash Baker yn ceisio chryfan hi nôl a Gwion Dafydd. Yr hat-trick. Mae'n 5 i'r Seintiau. Mae Gwion Dafydd i sgorio 2 ohonyn nhw. Seintiau Newydd 5. Adar Gleision Trethomas dim. Marshall. Brennan, heibio i Manuel Brennan ac yn hawdd i Canavan. A i Canavan gafodd y cyffyrddiad ola. O fo, fydd yn cael y clod. Ni'n mynd ama falle fan Lee Baldock gafodd y cyffyrddiad ola un. Brennan. I lediad Canavan, mae Gwion Dafydd i fewn i'r canol, y Bale yn ôl at Holden. O, na chi gol o'r safon ucha 1 gan ddeiliaid y Cwpan. Slick i lawr yr ochr chwith a Rory Holden yn sgorio'r 7fed. Wel, nath i gychwyn off y slow a wedyn ffeindio pêl trwad a wedyn syth gysi gol gynta a wedyn nath y game set o law. A dath bob dim dod yr ochr ni wedyn a nath ni gyd goffan chances ni. Really hapus o'r perfformiad i fyd a just happy gael hat-trick eto. Siomedig na dod o fwy na hat-trick? Oed, so wedi gallu gael bach mwy ond dyna di ffwtbol tro nesa de. You know, it was always a huge ask for us and a huge challenge, and we prepared as well as we could. And I think definitely in the first 10-15 minutes, I thought we gave a really good account for ourselves in terms of us trying to actually create something going forward. And to score a goal up here would have been fantastic, and then it would have been something to try to hold on to and see how the game might have patterned out a little bit different. But we're under no illusion, it was always going to be tough, and I thought the boys were absolutely magnificent. I thought they were great from start to finish. I thought the work rate was tremendous. They bought into what we wanted them to do. We did our homework, so I thought we stopped TNS in the way we wanted to stop them. They found a different way because that's what they do. Yeah, really pleased apart from the first 20 minutes, but like I said, we've changed 11
11 players, 2 or 3 debutants, 3 teenagers, 4 teenagers. So yeah, overall pleased.